the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the hope for you and me, voice of the word, TV. Thanksgiving Mass offered by Mr. and Mrs. Richard Arguelles. Sugad man an birthday ni Richard Lucas. Thanksgiving intentions for all the blessings and answered prayers received, offered by Ann Corsiga and family. Thanksgiving intentions for all the graces and blessings received, offered by Mr. and Mrs. Jesus Amboy and family. Mass intentions of Mr. and Mrs. Rogelio Lavado and family. Thanksgiving, good health, guidance, and protection of Katie Campomanes, Marilu Cabrera and family, Ray T. Campomanes and family, Liza C. Agpoon and family. Healing and fast recovery of Petra T. Campomanes and family. Mass intentions for all the souls in purgatory. Ig-ampo liwat naton an dayon nga pagpahuway han mga kalag nira Father Nemesio, Father John, Sister Iluminata, Sister Dolores, Sister Trinidad, Eileen, Josefa, Joel, Edgar, Laudencio, Jack, Victor, David, Fredisbinda, Roberta, Remedios, Nestor, Neneta. Prayer for the souls of Oldarico Miguel, Maria, Flora, and Maximo, offered by Edgar, Edna, and Edin. Prayers for the 8th year death anniversary of Oldarico Miguel Asis. For the eternal repose of the soul of Johannes, offered by Bardaje family. Halad han kalag ni Vincent, naghahalad pamilya Ilardo. Halad han kalag ni Nestor, naghahalad pamilya Kilitano ngan Corsiga. Halad han 6th death anniversary ni Lucio Lesbo, naghahalad pamilya Katubay. Peace and all blessings, dear brothers and sisters in Christ. First of all, welcome to the celebration of the solemnity of our Holy Mother, Saint Clare of Assisi. Today we have the theme, Saint Clare's Presence, 400 Years Gift to the Philippines. We thank Saint Clare for sending her sisters, headed by the Venerable Madre Jeronima, to come to our country in 1621, an event whose celebration the Poor Clares in the Philippines inaugurated last July 24, a little more than 2 weeks ago. Madre Jeronima and the first group of sisters came to establish the first monastery of contemplative women, not only in our country, but in all of Asia. This event will be celebrated until July 24, 2022. For the past 400 years, the testimony of the Poor Clares' life of poverty, simplicity, and contemplation in enclosure nurtured the active ministry of the missionaries of the different religious orders and the diocesan clergy led by the hierarchy. Our life in enclosure has been made possible by the grace of God. The numerous vocations that entered the monastery through the years and material and moral support from the local church and our families, friends, and benefactors. For most of the 400 years, the Poor Clares stayed in Intramuros in Manila as the main powerhouse of prayer and grew into a garden of the monasteries, transplanted in the 27 monasteries from the north to the south. Cagayan, Isabela, Cordillera, Nueva Vizcaya, Pangasinan, Bataan, Pampanga, Quezon City, Laguna, Quezon Province, Marinduque, Albay, Sorsogon, Northern Samar, Eastern Samar, Western Samar, Antique, Biliran, Cebu, Siquijor, Surigao, General Santos, Zamboanga del Sur, North Cotabato, and Basilan. The influence of the Poor Clares in Philippine history and culture is unique. It is the only religious community mentioned in the novels of the national hero, Jose Rizal, in the person of his tragic heroine Maria Clara, who ended her life in the Poor Clare Monastery in Intramuros. Maria Clara became the epitome of the Filipina, with her name being a combination of Maria, the Mother of the Lord, and Saint Clare. She is the only saint about whom a folk song has been written, Santa Clara, Pinong-Pino, and performed in a dance by her devotees in Obando, Bulacan, and replicated in the Poor Clare monasteries all over the country on the occasion of her feast. Schools and business establishments are named after her, from sweets to lumber, bus lines and boats. Even the women's national costume, o baro't saya, is referred to as the Maria Clara, with its modern version being the terno. Filipinos, who are among the most TV lovers in the world, has appreciated that Saint Clare is the patroness of television, so proclaimed by Pius XII in 1958, because of the miracle in her last years of life when she saw the Christmas Mass being celebrated in the Basilica of Saint Francis in the other end of the city of Assisi. More and above all, that is the Poor Clares' lasting influence on the prayer and devotional life of the ordinary people through offering of eggs to the monasteries for the Saint Clare's intercession for various intentions and needs, from students to women asking for a husband and or children, to all kinds of ailments, also through the intercession of the Venerable Madre Jeronima, whose remains are venerated in the Poor Clare Monastery in C5, Katipunan, Quezon City. In this celebration of Saint Clare's feast, we again thank the Lord for our order, for our continued presence and service to our people through our prayers and contemplative life, giving our church in these twin centenaries of the fifth of Christianity and the fourth of the coming of the Poor Clares, renewed inspiration for the success of the new evangelization, a peaceful and credible national elections in 2022, and the deliverance and recovery from the pandemic for a more united and peaceful Philippines. May the Lord give us peace. Alayon pagkabakdaw ngan i-welcome naton an aton mahal nga Obispo Crispin Varquez ug an aton kabugtoan nga kapadian, ngan sarabat kita pagkanta han pagtikang. Ha ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. Amen. An kamurayaw maada ha iyo. Mga kabugtoan, basi maandam kita hin pagsaurog han misteryo han gugma ni Cristo, igtugan ta an aton mga sala ngan pangaro kita sa Dios hin pasaylo ug hin kabakod ha kasingkasing. Kita ngatanan, nagtutugan ako ha Makagarahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangamaya ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan kita han Makagarahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, dad-on kita niya ngadto han dayon nga kinabuhi. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Mag-ampo kita. O Dios, amon Amay, ha dako nga kaluoy, in-agna mo hi Santa Clara hin paghigugma han kakablasan, tigbuot nga pinaagi han iya panabang, magsunod kami kan Jesu-Cristo, dida han pagkakablas han Espiritu, ngan matakos kami hin pag-atubang ha imo didto han langitnon nga ginhadian. Pinangangaro namon ini pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo ug han Espiritu Santo, buhi ug naghahadi, Dios sa dayon nga mga katuigan. Alayon pamuroko. Mamamati kita han pulong han Dios, kanay sentro amo hi Cristo, basi kita tumubo ha pagtuo ug ha pagsunod ha iya. Pamati kita han syahan nga pagbasa. Pagbasa tikang han basahan ni Propeta Hosea. Sanglit, lulumayon ko hiya, dadad-on ko hiya ngadto ha kamingawan, ngan makikiyakan ako ha iya kasingkasing. Tikang dida, ibabalik ko ha iya an iya mga urubasan, ngan hihimuon ko an kapatagan nga akon portahan han paglaom. Didto hiya mabaton, sugad han panahon han iya pagkabatan-on, han paggawas niya tikang ha tuna han Ehipto. Igagawas ko ikaw tubtob ha kadayunan, igagawas ko ikaw ha pagkamatadong ug ha katadongan, ha paghigugma ug ha kaluoy. Aasaw-on ko ikaw ha katangkod ngan kikilal-on an Ginoo. An pulong han Ginoo. Salmo Responsorio. Aadi na an karaslon, nagmit kamo ngan tapoa niyo. Hi Cristo nga Ginoo. Ikaduha nga pagbasa. Pagbasa, kinuha dida han ikaduha nga surat ni San Pablo ngadto han mga taga-Corinto. An Dios nga nagsiring, "Masilaw an kapawa tikang han kasisidman." Amo ngahaw an Dios nga nagpasilaw han iya kapawa ha aton mga kasingkasing paghatag ha aton han kapawa han pagkilala han himaya han Dios nga nasilaw ha bayhon ni Cristo. Kundi sugad kami hin mga daba nga may-ada hini nga espirituhanon nga manggad, pagpakita nga diri amon an gilalabawi nga gahom, kundi kanan Dios. Agsob kami pagsakiton, kundi diri napupukan. Nagruruhaduha kami usahay, kundi diri kami nagtuturaw. Damo an amon mga kaaway, kundi waray gud kami kawad-i hin sangkay. Ngan bisan kon usahay pinapakurian kami hin duro, diri kami hinanayunan hin kamatay. Ha ngatanan nga panahon, gindadara namon ha amon lawas nga may kamatayon an kamatayon ni Jesus, basi unta hikit-an liwat an iya kinabuhi hinin amon mga lawas. Tungod hini, diri kami nahuhulop. Bisan kon nagtitikaluya na an amon lawas, nagtitikakusog kami ha espiritu adlaw-adlaw. Ngan ini nga gutiay la ngan lumalabay la nga kakurian nga gin-aantos namon, mahatag hin dako kaupay ngan waray katapusan nga balos, nga labaw pa gud han mga kakurian. Kay natutok kami diri ha mga butang nga kinikita, kundi ha mga butang nga diri kinikita, kundi nagpapadayon an mga butang nga diri kinikita. An pulong han Ginoo. Alayon pagkabakdaw para han Ebanghelyo. An Ginoo mada unta ha iyo. Pagbasa tikang han Ebanghelyo sumala kan San Juan. Pagpabilin kamo dinhi ha akon, ngan magpapabilin man ako dida ha iyo. Diri makakabunga in sanga ha iya la kalugaringon. Mahihimo la ini kon sumpay han puno an sanga. Ha sugad nga paagi, diri kamo makakabunga, labot la kon magpabilin kamo didi ha akon. Ako an balagon, ngan kamo an mga sanga. Mabunga hin damo an bisan hin-o nga magpapabilin didi ha akon, ngan ako dida ha iya. Kay waray niyo mahihimo kon bulang kamo ha akon. Ini na la an pagkalayo ngan sinusunog. Kon magpabilin kamo didi ha akon, ngan magpapabilin an akon mga pulong dida ha iyo, mangangaro kamo hin bisan ano nga inuungara niyo, ngan na paano nila natupad yung sinabi ng Panginoon, "Go and proclaim the gospel to all the world." Na hila ay nakatago man iton kumbento. Hindi ko yun maintindihan. At na pumasok ako sa seminaryo, nadagdagan ang aking tanong. Dahil nalaman ko na ang isa sa patron, no, patron saint ng misyon ay isa ding mungha, si Saint Therese the Child Jesus. Nagtatanong ako na, nagtanong na naman ako, "Bakit mungha na naman? Bakit hindi si Saint Teresa of Calcutta? Bakit hindi itong mga active na mga?" Yan ang mga tanong. Nang, siyempre, pumasok ako sa Franciscan Order, nakapasok din ako sa loob ng monasteryo ng mga Poor Clare. At doon sa, nakita ko ang saya-saya nila. Kahit nasa loob lang sila. Pero nadagdagan na naman ang aking tanong na nagsabi ang isang abbess sa aming superior, "Father, pwede ka ba magbigay sa amin ng retreat?" Retreat? Nasa loob na ng kumbento, magre-retreat pa hira. Hindi ko yun lubos maintindihan. At the same time, nang isang beses, dumalaw ako sa isang mungha. At hinanap ko itong isang mungha at sabi, "Brother, hindi po pwede niyo makausap si sister dahil nasa hermitage." Ano ba, alam niyo ang hermitage? Nasa loob sila ng kanilang kumbento, pero may ada another bahay nga sila la mag-isa. Lalong nadagdagan ang aking mga tanong. Bakit ganyan ang kanilang buhay? At the same time, I cannot imagine na umabot sila ng 400 years ng existence dito ha ato sa Pilipinas. Kaya yung mga tanong na yun ay siguro binigyan ako ng Diyos ng pagkakataon to experience kung ano talaga ang buhay nila. Kaya nung bago ako ma-profess, pinadala ako dun sa Guibang, Isabela, na makisama sa mga kapwa nila Poor Clare. At sabi ng aking superior, kung anong gagawin nila, gawin mo. Sundin mo, follow ka sa ilang mga activity daily. At doon ko naranasan, napakahirap pala. Unang-una, yung pagdadasal. Gigising sila ng ala 1 ng madaling araw para mag-ampo. Gigising sila ulit, balik hila kung matulog man, alas 4 ng madaling araw, mag-ampo na naman. Pagdating ng alas 9, pagkabot ng alas 4, then sa alas 4, antay sila for kanilang misa. After ng misa, pag-abot ng 9 o'clock ng umaga, nagdadasal na naman sila. Pagdating ng alas 12 ng tanghali, nagdadasal na naman sila. Pagdating ng maghapon, bago mag-alas 5, may ada na naman sila dasal. May ada na naman sila dasal ng mga evening prayer, night prayer. Buong buhay nila ay ang pagdadasal. Sino pinagdasal nila? Tayo. Tayo ang kanilang pinagdasal. Doon ko naranasan, ang kanilang buhay ay inilaan para sa Diyos. Para sa Diyos at para sa atin. Sila ay regalo sa atin. Kaya, minsan nahihiya ako sa sarili ko. Hindi man lang ako nakapagpasalamat ha ira. Habang tayo'y tulog, habang tayo'y nagsasayawan, may ada mga Poor Clare na nag-aampo ha aton. May-ada mga porter nag-ampo ha aton. Kaya minsan naaawod ako. Kaya minsan sasabi ko, "Hindi pala ako nagpapasalamat ha ira." Kaya yung presensya nila dito sa Eastern Samar ay malaking regalo ha aton. May-ada ito mga madre. Pero ang tanong, ano ang aton ibalos para ila? Gin-ampo ba naton hira? Uy, gin-ampo ba naton hira? Maramo ha aton. Gusto na nato nga sila ang mag-ampo ha aton, pero hindi kita gaampo ha ira. Kayo yung mga tanong, yung tanong na, "Bakit sila kailangan mag-retreat? Bakit sila kailangan mag-recollection?" To encourage them na manatili an ila bokasyon sa pag-ampo ha aton. Kung di naton hira ampo, baka unti-unting mawawala o wala nang papasok sa pagkamongha. Mahirap na bokasyon. Kailangan ang pagtatalaga ng buong buhay. Nung nakita ko yung mga madre nga yun ang kanilang ginagawa, wow, sabi ko. Pero may-ada din sila mga kahinaan. May-ada din sila mga kakulangan. That's why we need our prayer para ila. Kaya nga, napakaganda yung sinabi sa Ebanghelyo, "I am the vine, you are the branches. He who lives in me, and I in him, will produce abundantly. For apart of me, you are nothing." Itong si Saint Clare, nung nalaman niya, nang tinawag siya sa ganitong buhay, hindi na siya humiwalay. Hindi na siya humiwalay sa puno, which is si Kristo mismo. Pero may mga panahon, sabi ko nga, may mga panahon na hira nagmaluya. May mga panahon din sila na may mga panahon din sila na gusto na nga lumabas. Kaya we need our prayer too. Kailangan din natin iampo hira. Sila ay biyaya, regalo ng Diyos sa simbahan. Sila ay naglingkod sa Diyos para ha aton. Sabi ko nga, makuri kung tingnan natin ang ilang buhay. Pero hira naghatag hin panahon para ha aton. Kaya, mga kapatid, sa misang ito, lalo na na nag-celebrate kita an aton ika-500 years na Christianity, may-ada man kita mga regalo. Nakatanggap kita hin regalo hin pagtuo. Sana i-share din naton aton pagtuo. Kaya nga, napakaganda yung tema na kinuha dun sa Gospel ni Matthew, "Tambala ang mga magsakit, banhawa ang mga minatay, linisi ang mga sanglahon, pagawsa ang mga yawa. Kinarawat kamo nga waray baydi ha iyo, sanglit ihatag man kamo nga diri magpapabayad. Tambala ang magsakit." Nung nag-stay ako sa mga Poor Clare, madamo na bumabalik na nagpapasalamat, "Sister, salamat, gumaling ako han akon mga karamdaman." Through their prayer. May iba nagpapasalamat nga nabanhaw ang kanilang nawalang mga asawa. Ang iban nagpapasalamat dahil nawala na sila ng pag-asa na makapag-asawa. Ang iba nagpapasalamat dahil nawala na sila ng pag-asa nung panahon nga Hindi sila lumapit doon sa monasteryo. Nawalan na sila ng pag-asa na magkaroon ng anak. Pero nang lumapit sila kay Santa Clara, sa tulong ng mga madre, mga mongha, hira nagkaroon ng anak. Nagkaroon hira ng pag-asa. At the same time, marami nga milagro. Kaya, magpapasalamat tayo ha ira. Pero at the same time, iampo naton hira nga madugangan pa hira, lalo na dito sa monasteryo dito sa Eastern Samar. Kawawa itong apat na madre, no? Apat lang to hira. Pag-ampo kamo nga madugangan ini hira, no? Damo naghatag hin lupa para magpatayo ng monasteryo, pero hadiin man yung lupa kung walang mongha? Kaya iampo din nato na magkaroon ng mga mongha. Sana, sa misang ito, bago man tayo umuwi, iampo naton hira. Iampo naton hira nga magmaupay sila, magpersevere hira. At the same time, iampo din naton sila na madagdagan. O kayong mga dalaga diyan, mga single, try. Hingin ninyo kay Santa Clara na hingin ninyo kay Santa Clara na tawagin kayo na pumasok sa monasteryo para paglingkod sa Diyos, paglingkod ha amon. Amen. Alayon pagkabakdaw. Ug yana itugan ta an aton pagtuo. Natuo ako hin usa la nga Dios, Amay, nga Makagarahom, magburuhat han langit ug han tuna, ug han ngatanan nga mga kinikita ug diri kinikita. Natuo ako hin usa la nga Ginoo, Jesu-Cristo, bugtong nga Anak han Dios, nga tikang ha Amay, nahimugso han waray pa an katuigan. Dios nga tikang han Dios, kapawa tikang han kapawa. Totoo nga Dios tikang han totoo nga Dios. Nahimugso, diri kay hinimo, kausa han kinaiya han Amay. Pinaagi ha iya an ngatanan nahimo. Tungod ha aton an mga tawo, ngan tungod han aton katalwasan, linusad hiya tikang ha langit. Iginpanamkon han Birhen Maria, agahom han Espiritu Santo, nga nahimo nga tawo, iginraysa nga krus tungod ha aton, ha ubos han sugo ni Poncio Pilato. Ginsakit, namatay, ug iginlubong, nga nabanhaw ha ikatulo ka adlaw, sumala han santos nga kasuratan. Sinaka ha langit, nalingkod ha tuo han Amay. Makanhi liwat nga mahimayaon, paghukom han mga buhi ug han mga minatay, ngan an iya ginhadian waray katapusan. Natuo ako han Espiritu Santo, Ginoo ug Taghatag han kinabuhi, nga natikang han Amay ug han Anak, ginsisimba ug ginhihimaya, upod han Amay ug han Anak, nga nagyakan pinaagi han mga manaragna. Natuo ako hin usa la, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagtutugan ako hin usa la nga bunyag nga nagwawara han mga sala. Namumulat ako han kabanhaw han mga minatay, ngan han tiarabot nga kinabuhi nga kadayunan. Amen. Mga kabugtoan, puno hin kalipay ug pagpasalamat han aton makagarahom nga Ginoo, ipadangat naton ha mapainubsanon nga kasingkasing an aton waray ruhaduha nga pagtapod sa Dios. An aton baton, pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Bug-os nga singbahan, nga an ngatanan magpadayon hin pagtubo ha pagtuo, binuligan hiton mga tutdo, pananglitan ug mga pag-ampo, labi na gud han aton Santo Papa, kaobispohan ug iba pa nga mga ministro, basi maipakita nira an tinuod nga pagsingba ngan madig-on nga pagtapod sa Dios. Mag-ampo kita han Ginoo. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Tungod han mga punoan han aton nasod, nga mahingpit pa an ira pagkilala han diosnon nga presensya dida han aton dapit, ngan magdara ini ha ira ngadto han maupay ug matadong nga pagtuman han ira mga katungdanan ngada han mga tawo nga igintubyan ha ira, mag-ampo kita han Ginoo. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Tungod hadto nagaagi hin kakurian, nga diri hira mahingalimot han kanan Ginoo panimangno hadton mga nadangop ha iya, ngan ipakita han Dios an iya baton han ira mga pag-ampo ug an iya balos han ira mag-upay nga mga binuhatan. Mag-ampo kita han Ginoo. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Tungod hadto nagkamatay na, nga matuman ha ira ngahaw an matalwason nga kaburut-on han Dios, kanay mga saad iton ginlalauman, ngan kanay gahom aton gintatapuran. Mag-ampo kita han Ginoo. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Tungod han panginahanglan ug intensyon han mga Poor Clare Sisters ha bug-os nga kalibutan, an pamilya Franciscano, an aton diocese, mga pilgrims, benefactors ug devotees ni Santa Clara, mag-ampo kita han Ginoo. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Tungod hini nga hugpo nga nagkakaurusa yana dinhi, nga padayon kita iparayo han mga karat-an, nga nagpadayon man liwat an aton pagkarawat han diosnon ug langitnon nga mga kaupayan. Mag-ampo kita han Ginoo. Pinaagi han panabang ni Santa Clara, Ginoo, pamatia kami. Mahigugmaon nga Amay, puno hin pagtapod, nga pinamatian mo kanunay an imo singbahan. Riguna iton amon pagtuo, ngan dungga man liwat ini nga mga pangamuyo nga amon ginahalad ha imo. Ha ngaran ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Alayon pamuruko para han paghalad. Mga kabugtoan, pag-ampo kamo nga ini nga aton halad karawaton han Dios Amay makagarahom han ngatanan. Karawaton unta han Ginoo ini nga mga halad tikang ha imo mga kamot, ha pagdayaw ug paghimaya han iya ngaran, ha aton kapulsanan ug an kaupayan han bug-os nga simbahan. O Ginoo, dida han kinabuhi ni Santa Clara, Birhen, ug han iya pagsaksi ni Cristo, nakita kami han pagkamakaaramdok han imo gugma. Karawata an amon mga upa hin pagdayaw, ngan makalipay unta ha amon halad dida ha imo. Hinangangaro namon ini ha ngaran ni Cristo nga Ginoo. An Ginoo maada ha iyo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Magpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Hiya an pulong ug pinaagi ha iya, imo ginhimo an kalibutan. Hiya an magtaralwas ug manunubos nga imo ginpadara ha amon. Iginpanamkon an gahom han Espiritu Santo, igin-anak ni Birhen Maria. Ha pagtuman han imo kaburut-on, nga pagdara ngada ha imo hin santos nga bungto, gindupan niya an iya kamot dida ha krus, basi madaog niya an kamatayon, ug iya ipahayag nga may pagkabanhaw han kinabuhi, upod han mga anghel ug mga santos ha langit. Nagdadayaw kami han imo himaya, hin waray hunong nga pagsiring. Alayon pagkaluhod. Santos ka gayod, Ginoo, burabod han ngatanan nga kahingpitan, sanglit nangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu, basi hasantoson ini nga mga halad, ngan tungod ha amon, mahimo nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San niya itubyan an kamatayon han iya kalugaringon, kinuha hiya hin tinapay nga nagpasalamat ha imo, iya ginpinit-pinit, inihatag han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawata niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga igtutubyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis, ngan nagpasalamat liwat ha imo. Inihatag niya han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawata niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. Igtugan ta an misteryo han pagtuo. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon iginhalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Ha pagpasalamat ha imo, kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo nga kami ngatanan nga nagsasaro han lawas ug dugo ni Cristo magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdomi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan hingpita hiya dida ha pahigugmaay, upod kan Francisco, amon Papa, ug kan Crispin, amon Obispo, ug han ngatanan nga kinarawat han sakramento han pag-orden. Hinumdomi liwat an amon kabugtoan nga pinahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasudla hira ug an ngatanan nga mga minatay ngada han kapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon. Upod han Baraan nga Birhen Maria, Iroy han Dios, han Baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo ha ngatanan nga katuigan. Itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida han pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, makagarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Dida kan Cristo pinangako kita. Yana kay mga anak man kita han Dios, nag-urusa kita pagkanta hin pag-ampo nga gintutdo ni Jesus ha aton. Bawia kami, Ginoo, ha ngatanan nga karat-an, tagi kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang han imo kamaluloy-on, dayuday mahigawas kami han sala ngan matalwas kami ha ngatanan nga kasamukan, samtang malipayon kami nga nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostol, "An kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo." Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan, ngan sumala han imo kaburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw pagkaurusa, ikaw nga buhi ug naghahadi, ha dayon nga mga katuigan. Amen. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada ha iyo. Yana ipakita ta an kamurayaw ni Cristo, naghahadi dinhi ha aton. Peace with you. Peace with you. Alayon pagkaluhod. Mga kabugtoan, ini si Cristo, an aton Ginoo. Hiya an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan. Baraan an gintatawag ngada han iya sasaro. Ginoo, diri ako pagkarawat, kundi pagluwas la hin pulong ngan mag-uupay. Adto na, adto po ha gawas. Ayaw na po kamo pagsulod kay may-ada po makadto ha iyo pagpakomunyon. Salamat. Alayon pagkabakdaw. Mag-ampo kita. Ginoo nga Dios, ini nga karan-on nga langitnon, nakabag-o han amon kusog ug kadasig. Sugad kang Santa Clara, mahisuok unta ha imo, pinaagi han pagkaangbit namon han mga kasakitan ni Jesu-Cristo. Pinangangaro namon ini ha ngaran ni Cristo nga Ginoo. Alayon anay pagkalingkod. Sa ngaran san amon komunidad, nagpasalamat kami sa imo, Bishop, sa pagpakig-usa mo sa amon sini nga mahinungdanon nga adlaw para sa aton ngatanan. Salamat, Father Joachim, sa imo homily. Salamat liwat, Father Jay, an amon chaplain, an amon parish priest, si Father Dan. Salamat, Father Giselle, Father Ray, Father James, Father Jano, Father Jason, Father Siren, Father Garrick, Father Bernard. Salamat sa iyo ngatanan, sa niyo pagduyog sa amon. Salamat liwat sa aton altar servers, sa aton choir, sa aton commentator, lectors. Salamat sa mga sponsors, tikang pa sa pagkanhi namon dinhi sa Kamada. Sa iyo padayon nga suporta, nagpapadayon an amon kinabuhi tungod sa grasya san Dios, tungod liwat sa iyo mga suporta sa amon kinabuhi. Ihurakon unta an grasya nga iyo ginkikinahanglan pinaagi sa panabang ni Santa Clara. Salamat. Otro hon kulaan, siring han aton mga awdonon nga mga kamadrihan, aton mga brown ninja, adi nananago hira. Han aton Poor Clare Sisters, ha ngaran han Poor Clare Sisters, karuyag namon magpasalamat han aton talahuron ug minahal nga obispo, Bishop Crispin Barquez, kaupod han kapadian dinhi han Diocese han Borongan, ngan karuyag man liwat namon magpasalamat hadton nagmisa nga mga kapadian han nobenaryo masses ug an mga sponsors, damo nga salamat. Salamat han aton anonymous generous benefactors. Diri la hira napangaran. Aton mga kasangkayan han Poor Clare Sisters, damo nga salamat. Mga devotees, damo nga salamat. Ngan salamat han maupay nga pagkanta han aton choir, aton youth dinhi ha Poor Clare Sisters, damo nga salamat. Ngan an aton mga lady servers nga tikang ha chaplaincy han Miraculous Medal, damo nga salamat. Ngan an aton mga servers, an aton mga nagbasa, commentator, damo nga salamat. Kaupod man liwat han aton mga tanod, an local government, an barangay officials, damo nga salamat han iyo pagsuporta. Ngan salamat man liwat han BWTV, care of Monsignor Pepe, han pag-coverage yana nga misa in honor of Saint Clare. Igpapalabas it misa unina hit alas 2 hit kulop. Ngan igpapalabas man liwat iton The Life of Saint Clare. Iton mga actor ngan actresses in mga youth dinhi. Naghimo hira hin film show nga hira mismo aton mga actor ngan actresses. Igpapalabas unina hiton alas 2 hit kulop after hiton misa. No, damo nga salamat ha iyo ngatanan. Maupay nga patron ha iyo ngatanan. Masunod dayon an pagbendisyon han pagkaon adton tinapay nga iyo gindara. So, igpadayon la it aton social distancing, pasingadi kamo ha prente. Ngan pwede magpwesto didi hiton center aisles. Alayon la, pasingadi aton nagdara hanton mga tinapay para han bendisyon. An misa buwas alas 7:30. Salamat. So, yung iba mga may dalang tinapay, pwede naman doon sa labas lang. Pero yung iba nasa frente, you can move forward. Then makadto na ako didto para sa blessing ng mga tinapay. Ma-maintain naton an aton physical distancing. Mag-aampo kita. Langitnon nga Amay, gindadayaw ug ginhihimaya ka namon han imo hatag nga tinapay, bunga han tuna, kamaduruto han tawo, ug tinikangan han amon kusog. Bendisyoni ini nga mga tinapay ha pagpasidungog kan Santa Clara han Assisi. Tudloi kami hin pagpaangbit han ngatanan nga imo upa ngadto han mga kabus, mga pinabay-an, ug an mga ginugutom, an ngatanan nga gindayaw aada ha imo. Pinaagi kan Jesucristo nga amon Magtaraluwas, ha pakig-usa han Espiritu Santo, usa nga Dios, ha dayon nga mga katuigan. Amen. Alayon pagkabakdaw. An Ginoo maada ha iyo. Iyukbo an inyo mga ulo ngan karawata niyo an bendisyon han aton Ginoo. An baton, Amen. An makagarahom ug maluy-on nga Dios magbendisyon unta ha iyo, ngan magpuno ha iyo mga kasingkasing hin kinaadman ug nagdadara ngadto han katalwasan. Amen. Amen. Magmakusog unta ha iyo an Dios, pinaagi han mga pagturun-an han pagtuo, ngan magpabaskog ha iyo dida hin mga baraan nga mga buhat. Amen. Magtugway unta an Dios ha iyo mga pitad dida han tinuod nga dalan, ngan magpakita ha iyo han dalan han kalinaw ug paghigugma. Amen. Bendisyonan kamo han makagarahom nga Dios, Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Humana an misa, baluna niyo an kamurayaw ni Cristo. Salamat sa Dios. the truth that truly sets us free, with the light that leads the blind to see. Voice of the word, voice for the good, voice of the hope for you and me. Voice of the Word TV. DWTV, an telebisyon nga may misyon. Voice of the Word.